Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Hani bwsano mwthangna bagwi choba ongkhorkha ha bubagra. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Lukuchung raida lama twi himwi manthaino rina phaikha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Buphani bwthai bukur kwmakha. Chini hano twi chwng thwngjakha. Buphani bwthai bukur kwmakha. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Bubagra se hano twi manai, bini twiphang bai yokma mansinai. Khapani khasukchung rangchakni mari kichingchung haino hai ang phai sokphaijak norokno kok rimani. Swrangchati habanokni bwkhaktwi ang phai sokphaijak norokni komol wngwi, norok nugwi mankhana norokno kubui mangpili phunuknai bagwi yang norok nugwi mankhana borom gwnang je CM Conrad Sangma bai je bubagrani mangpili long live North East Unity hinwi kaisa je swijak mangpili, unity mane thansa, thansa tamni hin, phiyaba chwng Tiprasa thansa hinwi je khorang tabuk tisalai tongmani bubagrani chaitokmung bai, omo hai kheno thansa ni je Tipra Mothani thansa ni one North East hinwi kaisa tinini kotor laibuma swijagwi phaiwi tongo ba khlainani thangwi tongo. Omo hai khe tini bai khe waitham norokno phungni simi saring simi hor je mangpili ground o phunuknani bagwi no ang haino hai phai sokphaijak. O bubagra khor aguli Astobol thung nokhla eba khe ba bubagra 184 bosongni bubagra Bir Bikramni je mayung korai khamani o ground o. Omo hai kheno norok nugwi mankhana khapang takhuk tai bukhuk song. Tabuk norokno o ground tini je bwswk jora tei borok bangnai tabuk swk jora tei borok de phaikha phaiya bomo swk jora je swnamnani bagwi khlaijakha. Phiyaba khapang takhuk tai bukhuk song miya nono norokno phunukmani, tamo hinkhe sanja jora o je update rimani obo kwbangma je mela khlaimani je ri banner kwbangma swngjak phiyaba tabuk sai sai ekdom poriskar wngkha. Omo hai kheno samung bwtang khlai tongo je tabuk One North East ni je thansa ni je tinini mass rally ni bagwi. Omo hai kheno norok nugwi mankhana bana kwchak kormoni bubagrani je mangpili riwi tai TWF ni bo kaisa nok hai hor laiwi langa hor laiwi omo hai khe khlaijak, omo hai kheno flag kuplung je o Astobol thung nokhla o. Khapani takhuk tai bukhuk song norok nugwi mankhana, phiyaba ang ayang moncho phaisingo thangwi tongo, borok rok bwswk jora bangkha norokno phunuknani bagwi, omo hai kheno tamo hinkhe chwng sai mano, thansa tamno hin. Norok jotono sai manna nangnai, phiyaba tabuk, phiyaba chwng 70-75 bosor thwngjai phaimani Tiprasa rok tabuk bo yak kak ya kho. Haini bagwi tini Tiprasa no bahai khe yak kaknai hinwi tini bubagra bo soyong rajbongso phano tini okhorna nangkha political haparo. Tiprasa rok thansa hinwi jora kaisa chwng kebo Debbarma, kebo Tiprasa, kebo Riyang, kebo Garo, Halam, omo khe chwng divide wngwi tongmani tabuk jotono thansa. Phiyaba chwng ang norokno communal kok samani ya, phiyaba thansa wngnani jora phaikha, haini bagwi tinini o thansani rally eba khe One North East ni kaisa kotor je gathering khlaijakmani oboni reason tamo tabuk sai sai salainai o ang yang bwskango thangwi tongo khapangni takhuk tai bukhuk song, norok nugwi mankha bebak ani je camera man kisa joto ground no kisa phunukna bagwi kisa taito kisa sajago. Omo hai kheno norok nugwi mankha yang YTF rok tabuk bo bana twi laiwi o bana no kaipaiya kho phiyaba sajak, tam hwnkhe mo je program ni swkang horni 2ta ni bisingo no o mela no tomung se banner eba khe ba je oroni ri sumjak rok jodi se khibinani bagwi borok sajak phiyaba haini bagwi no miya hopung sapung da o samung no khlai tongkha phiyaba obo kisa kok salainai borok bai. Khapangni khachukchung rangchakni mari kichingching norok nugwi mankha, yango Bubagrani je warriors eba khe YTF ni bwkhaktwi samung bwtang khlai tongjakmani tini ni je kotor rally je one notice ni je kotor rally khlaijaknani hinwi thangwi tongmani, phiyaba ang chini o takhuk bai kisa kok salainai. Sir, nono Haba nokni bwkhaktwi kisa lamsogo. Hambai. Acha. Thik ase. Sir, miya to oro kaisa mela tongwi tongo hai diba? Mela ni bagwi ordek se je norokni je kotor rally or jaga je notice, one notice ni je kaisa kotor gathering khlaijaknai hinwi thangwi tongmani phiyaba. Tini le omo hai khe ekdom sai sai pura Tipra Motha ni bana mangse naithotok emon je colour bai khe khlaiwi je norok kaimani nukjakha, phiyaba norok ki o samung bwtang miya o hopung de khlaijakha ma jora nawi de tini phungo de khlaijak kisa sir? Miya ni simi no wngkha. Miya ni simi? Miya hopung no khlaijakha samung no. Acha. Oro mela bo jokhon tei tongmani hinkhe 10ta time rijak bongno already. Ebor 10ta mela mwthangkha, amoni pore samung success khlainani chesta khai chwng hopung no khai chesta successful khai ta. Busu jora tei norok chai tongmung omo hai khe chai tongwi tongkha je Bubagrani je o one notice khorang no je kaisa successful khlainani. Chwng 100%, chwng 100% no chesta khlai tongo oboni bagwi. Acha. Nwng miyan simi khlaimani tabuk se jora kunu jora maya kho da kunu rest ni bagwi? Rest to maya kho chwng, iko chamung nungmung simi kisa rest mankha. Oh. Yang sukta. Biyang ni phaikha nwng? Ang yang Mandai ni. Mandai ni? Acha. Tini ni norokni program koitan simi rok chengjaknai bo ma hai? Iko program to 10ta ni simi borok to gathering wngmani kok, iko aste aste borok phai tongo. Je emne 12ta digi rogo no suru wngmani kaham ma tongkha. Acha, nini sinimung? Ani mung Ajoy Debbarma. Acha. Khna mankha na borom gwnang chini sir Ajoy Debbarmani khuktwi bo Mandai amchaini phaiwi miyani simi, phungni simi khlaimani tabuk se jora phano khlai tongkho, omo hai kheno Bubagrani je o one notice ni kaisa kotor gathering no successful khlainani bagwi omo hai kheno ang yang moncho phaising eba khe ba stage phaisingo thangwi tongo, phiyaba nugwi mankha na miyani simi no yang TSR jawan eba khe ba nini CRPF, BSF, sorry, police jawan rok jotono miyan simi no tangkhomo duty rima tongkha na khapangni takhuk tai bukhuk song, phiyaba tabuk bo borok tongkho, omo hai kheno successful khlainani tai kaisa tamo hinkhe mo chwng thanai salsa swkang rok omo hai kheno nugo Bubagrani mangpili eba khe ba photo rok chikhakjakmani, phiyaba o chikhakjakmani twi no tabuk borok bo kwrak yapri se tongo, tei TSR jawan rok bo omo hai kheno tabuk norok nugwi mankha ayang o bwskango turuk turuk no borok phai tongo, phiyaba tini o field eba khe ba o je Astabal Thwngkhola eba khe ba Swami Vivekananda Moidan hinjago, phiyaba obono kuplung khlaiwi 1 lakh ni salai kwbang khaiwi phunuknani bagwi omo kheno borok kaisa jugalijak Bubagrani je chaitokmung bai ba dagimung bai omo kheno YTF ni bwkhaktwi, phiyaba ang ayango thangwi tongo tai khoroksa khoroknwi oroni je senior leader eba khe ba je oro phai sokpaijak MLA, MDC eba khe ba nini minister rok bai jora mankhe ang kok salaina bagwi ang ayango thangwi tongo. Obo hai kheno nugwi mankha na yango norok nugwi mankha na turuk turuk jotono achuk laijak phaiwi phungni simi phaiwi no achuk laijak, phiyaba Kanchanpur Dharmanagar ni yang paithak Tripura hani je ha ari Bangla ha ari bai kwrwngjak Sabroom amchai rokni bo borok phai sokpaijak wngkha na khapangni takhuk tai bukhuk song yango norok nugwi mankha belai no nangkukmani je tini ni o Astabal Thwngkhola o hapnani khe omo hai khe khlaijak naimwthang bahini bwkhaktwi, phiyaba yango nugwi mankha na kwbangma borok rok phai sokpaijak tabuk jora naising tongo Bubagrani khorang buphuru khwnanai, Bubagrani message buphuru jora khwnanai, o one notice hinjakmani, phiyaba one notice tamno hin oborok bo kisa swlainai tamni bagwi tini one notice khlaina nangkha. Khapangni takhuk tai bukhuk song norok nugwi mankha na tini Bubagra, Bubagrani kokthai, Bubagrani maya, Bubagrani bukhuktwi aswk muani nangjak hai. Phiyaba norok nugwi mankha na, phiyaba Bubagrani je press meet khai saklaimani loge loge no tinini 27 tarik je mass rally eba khe mass gathering kotor luku kuthum panda hinjago, phiyaba oro phai sokpaijak, phiyaba borok ki oro tamni bagwi phaikha, borok ki samung tongo, borok tabuk wngkha mai raman jora, phiyaba mai tisaman jora, phiyaba obono khibi khe borok tini phaijak, hajira sanjak, phiyaba tini o jaga tamoni bagwi phaikha, borok manthai sokthai manani bagwi de phaikha, phiyaba kok salainai. Phiyaba ang kisa yang kok salainai. Kisa kok sadi. Bai, hai, hai, phiyaba chini belai no chakra, phiyaba chini bubagrano tamoni hamjai phaikha, phiyaba oro ki manthai sokthai de tong ba borokni mannani bagwi de phai, omo hai khe phiyaba chwng sai mano political hapharo hwnkhe bebakno phemokjago, phiyaba toksa masa rangkhok puisa bai election phaikhe bebakno phemokjago, phiyaba oboni bagwi de borok phai, phiyaba oborokno kisa kok salainai. Bai nwng aro tamni bagwi phaikha kisa sagadi. Nono hwnkhe bubagra bole boni yaphani rang lakh lakh bai bo khoros khai tongo. Hwnkhe tini oro misilo chwng salsa phano jora rwui chwng phainai hi borok hani bagwi. Jora le tamni bagwi jora nini phai tini norok to hukba haba tongo, mai raman tongo, mai tisaman jora, jora no khibi tamni bagwi phaimani ki norok no ki rang baknai na bomo hai? Chini chwng yoknani muchung ha. Yoknani? Buini dophani yakni chwng yokna muchung ha, hwnkhe hai bagwi chwng oro jora chini samung kwbangma tongo haphano chwng jora chini chwng kisa sa jora bagwi chwng phai. Acha, norok saidi man, tini Tiprasa rokno je thansa, thansa hinwi chwng jotono thansa wnglaijak phiyaba hai de ba Tiprasa. Phiyaba thansa hinwi jotono phailaijak, phiyaba tini thansa ni meaning kwrwi hai kheno tabuk one notice, one notice khlaijakmani tamo no twi khlaijak, aswk nangkukmani wngkha one notice saidi man. Ang je sima jora twi sakheno belai nangkukmani chwng omo one notice, age chwng seven sister hinwi ang buchima ta, khe tabuk chwng one wngkha. Chwng thansa wngkha, belai nangkukmani chwng omo. Jotono chwng thansa wngna nango, chwng jora rwui phaiya nango. Nwng le bo jagani phaikha? Ang khe Teliamura ni. Teliamura ni? Oro bara tongo ta. Bara tongo. Bara tongphano bwkha tongmaya ma phaikha? Ma phaikha. Ang jotono kobogo phaibai di, je ani. Acha. Sinima jora twi. Nini sinimung khe? Ani sinimung khe Sorno Bala. Nwng kuno Tipra Motha eba buma bodol ni kuno politics rogo kuno to tong? Kuno. Acha, belai no hambai. Yang tei khoroksa bai kisa kok sanai. Nwng bo jagani phaikha kisa sagadi. Ang Murabari ni. Tamni bai phai? Oro chini one notice mani aboni bagwi khapungwi hamjagwi phaio. One notice ni sin no bomo hai je no saidi man no nukha oro khe phaimani. Sak sak nukjakho. Oro one notice hinwi kaisa mase kutung panda khlaijaknai bubagrani. Phatar hasteni sok sok phai nodi nukha. Mobile logo kiya nukha, aswk nukjakho serai serai sa, koi jora phaikha abo bo saimiyakho. Emne to khaijak. Bubagra le nuk. Bang nukjaknai bubagra chini Tripura ni. Tiprasa ni bagwi rang, rang rwo. Chini Tiprasa no hamjakmaya, rang khokjak bai, wak bai, bai, rang Aswk hamjak bubagra no. O ma, sai sabaya, je thwiya sak. Wngkha thwina nangkhai thwimani thwinai aske hamjago. Bubagra no. Nini bumung tamo? Ani bumung khai Sagorika Debbarma. Belai no hambai. Khwnai mankha na lukurok, phungni simi. Tini mai chaya bade de phungo phaikha na? Mai chaya oi phaio. Mai chaya bade no? Aswk khe hamjagoi? Aswk khe hamjago. Acha. Acha, acha. Mai chai mano borok phaio, phiyaba tini bubagrani je o one notice ni je kaisa kotor luku kuthum panda je khlaijak thangwi tongmani obono borok belai no bubagrano hamjakmani bagwi. Phiyaba kok salaini.